قدر الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة بنت القبول تمام كل سلي ومأمون وصلاة ظاهرا وباطن بالدين والدنيا والآخرة إلى حضرة الرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الأزواج وذريته والأصحاب الكرام سوسن المهاجر إلا الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعنا وسلم أفرم semua كتب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي semua كتب الأحوال أبي يزيد البصري semua المقام شهد عبد القادر الجيلاني اسمه محمد بن عبد الكريم Asaman Al-Madani Syekh Muhammad Al-Syadid bin Abdul Al-Banjari semua sahabat madrasah Islam Syekh Muhammad Kasman War bin Haji Ismail Sulima Faris semua rujum masyayikhina wa ma'adim Syekh Abdul Syukur di Badrun Syekh Muhammad Zaid bin Abdul Ghani sekumpul Syekh Ahmad Zaid bin Tarsyid Syekh Ahmad Sya'rani Tayyib Syekh Fahmi Zamzam Syekh Muhammad Hatib Sulima Faris Nallahi taqassahum birrahmah maghfirah ya'lana darajatin bil jannah wa yanfa'una bi asrarihim وانوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم ويحمينا بهمتهم في الدين والدنيا والآخرة ولا حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير برية شاء الله لهم الفاتحة وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Halaman 23. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi wa yukafi mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahu wa ba'dah. Amma ba'du. Aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina ila siratikal mustaqim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali meneruskan kajian kita membaca kitab Mi'rajul Mu'minin dulu sementara lah, karena alhamdulillah ini kita sudah masih lagi mengumpulkan hadis-hadis atau ayat nang berhubungan lawan wirid, karena di dalam kitab Parukunan Jamaluddin kita itu ada masalah wirid. Nah, jadi ulun lagi berusaha mengumpulkan ayat maupun hadis nang membahas tentang wirid-wirid itu. Ya, sebahagian besar sudah dapat, tapi ada beberapa lagi yang masih ulun cari, karena ulun hendak supaya kita baca, karena arti kita baca itu karena diolahkan bahasa Indonesia, nang kayak kita baca di bulan puasa kan bahasa Indonesia nyaman membacanya tuh, kada saka bermula lagi kita. Dan pula harapannya itu jadi pegangan karena bagi kita berataan, supaya orang kita bila bawirid kada denang sehari kita, artinya ulun jadi bawirid karena ulun bisi dalilnya sudah itu. Kita kadagasan berdebat mengaji, kadagasan supaya dianggap orang bujur kada, tapi karena kita hendak beramal itu setidaknya ada ulama nang membolehkan supaya kita jangan kira-kira kena beramal, karena kita takutan benar telah dengan ungkapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, namun Nabi kita man laisa lahu amruna fahuwa raddun, bila bukan dari perkara kami itu ditolak kan. Jadi supaya kita yakin juga, tapi bila dituduh orang nang kada bujur, nah kita ada bisi pegangan. Nah itu Pak. Jadi masih itulah dikumpulkan lagi, kadang lelah menyisiakan waktu untuk itu katanya. Jadi mengumpulkan dalil hadis, dalil Quran, supaya kita bawirid itu yakin nang kita gawe itu kada salah gitu. Nah, seperti biasa yang kita hormatilah para habaib, para syarifah, para sayyid, para sayyidah, para ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, dan terutama jamaah kita yang berhadirlah
di Mushola Rabi'ah lah, Komplek Pesona Modern, setiap hari Selasa ini. Dan mudah-mudahanlah dengan kehadiran kita terus istiqomah dalam menuntut ilmu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, inayahnya kepada kita, dikuatkannya iman dan Islam kita, dimurahkan rezekinya bila kita bila dalam keadaan sakit disehatkan, disembuhkan, atau kawanan kita yang sakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita teruskan lagi lah di antara fadilat atau dari keutamaan kita melakukan salat atau sembahyang itu nang ke-10 nang ke-10. Dan inilah sejak hari ini, karena ulun sudah mencoba berkali-kali macam-macam sudah memakai kuota internet, jadi untuk yang pengajian hari ini itu hanya TikTok aja lagi nang kawan live lah. Jadi untuk YouTube karena ini mungkin terlalu berat, jadi itu rancak terutama yang minggu tadi ketika ulun periksa itu videonya tuh sandat-sandat lah. Nah, jadi ulun putuskan mulai hari ini itu direkam aja. Jadi karena insya Allah hari ini juga diuploadnya bila ulun sudah di Matapura, karena di Matapura itu semuaan kuota itu cocok tarus gitu. Nah. Cuman TikTok masih ada kartu nang kawa lah nang taringan inya sehingga ini masih kawan normal lah. Ada macet lah. Minggu tadi TikToknya macet juga lah. Karena ulun pakai kartu yang lain gitu, ternyata ada awal, jadi diganti lagi hari ini. Harapannya itulah kenapa garang jadi kita siarkan itulah, harapannya itu sederhana, harapannya kita nangkau hadir sedikit tapi ada orang lain nangkau melihat kita dapat pahala di situ, karena ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin khairun minad dunya wa ma fiha. Bila kita menunjukkan kebaikan lawan orang, maka pahalanya lebih baik daripada dunia dan isinya. Makanya telah bila buhan pian telah hendak misalnya pas nang kaita live nina, lalu buhan pian pas mengkoneksiakan lalu dibagi linknya ke grup-grup atau kada apa-apa lah, boleh akan aja, karena karena kita tujuannya supaya banyak orang nang kawan dapat manfaat lah dari nang kita bahas, nang kita pelajari itulah. Mudah-mudahan dengan kayak itu kita dapat keberkahan seberatannya. Nah, nang ke-10 pulang, sembahyang itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, ini yang paling banyak didakwahkan orang, bahwa sembahyang itu mampu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar. Memang di kitab ini dibahas cara sembahyang nang kawa mencegah orang dari perbuatan keji dan mungkar. Walaupun demikian, seandainya orang nih sembahyang ala kadarnya, atau sembahyang ala kadarnya, aku jar sembahyang itu tagak kewajiban benar, padahal aku nih kadang mengerti juga. Kalau aku sembahyang nih kadang kesana kemari juga pikiran, kadang rukuk berlebihan, kadang sujud nang tertinggal. Ini pokoknya aku nih sembahyang, yang penting sembahyang dulu. Nah, ini ada komentar daripada Syekh Abdul Wahab Asy'arani, ujar Sidin dulu, yang pertama dulu gawi aja dulu. Jadi menjelaskan masalah zikir, Pak. Masalah zikir itu bila kita berzikir tuh lupa lawan Allah, kada ingat sama sekali, biar aja tarusakan aja berzikir. Jangan ampih Sidin. Kenapa? Minimal ujar Sidin salah satu anggota tubuh kita sudah mau menurut lawan Tuhan. Untung dulu telinga juga mendengar bacaannya. Nah, itu tak. Nah, kita sembahyang gitu juga. Amunnya masih tak kebetulan sembahyang kita nih masih ngalur ngidul, pikiran kita kesana kemari, biar aja jangan mandek. Nya ada juga nang handak ideal. Aku jermun masih balum lagi kawa memisraakan Nur Muhammad di dalam diri kok kada sembahyang dulu. Iya, kada mesra-mesra. Iya, kada sembahyang kenapa? Balum lagi jar. Oh, balum, Kak. Balum, Bang.
Nah, jangan hendak ideal. Habib Abdullah Al-Haddad sidin di dalam kitab Adab Sulukil Murid, sidin kamu berjalan aja dulu. Sekalipun perjalanan kamu itu terseok-seok, tak miring-miring, aja jerunjung bahasa kita nyata. Tulak aja dulu, taruh saja dulu. Kenapa? Karena Allah ada memadahi. Ujar Allah napa? Wajahidu bina lanahdiyannahum subulana. Bujur-bujur dulu tuntut jalan kami tuh, karena bakal kami beri jalan kami. Nah itu nang laduni ngarannya tuh, miladunna aja Tuhan, dari kami, punya dari kami itu ya orang kita nyampatnya ilmu laduni. Iya nang kadang alih lagi kena timbul nang kada bastilah lagi tuh kada sembahyang itu ingat aja jiwa lawan Allah ta. Apalagi dalam sembahyang kan gitu kena ta. Asal taruh saja tulak, salah aja taruh saja berangkat, taruh saja digawi, amunnya kada digawi, iya wayah mana hendak biasanya. Pian hendak bisa berkendaraan itu muntakutan rabah paraya. Ya kamu kada tahu aja, kamu kan kagak jangan manu kan bisa jumping, kagibitan kamu kan bisa kada mau berjalan. Apalagi nunggu kopleng makinnya tuh teorinya banyak benar. Karena lah manggasnya begamat, lah malapasnya beimbai, karena malapas kopleng beimbai. Nah, ingatakan. Jadi jar kawan kayak pacaranya supaya apa? Supaya kendaraan tuh kendaraan begigi itu supaya parai. Jadi supaya parai jadinya kantuk muntung. Aduh, jernih ya maksudnya. Masuk akan gigi jar, masuk gigi kantuk bibir jadinya ya sudah masuk gigi. Nah, jadi kita tak ideal itu nang kita usahakan mulai dari awal kita pengajian sampai ini tuh mengusahakan supaya sembahyang kita tuh ideal. Tapi sebelum ideal jangan mandek. Jaka ibarat membaca Quran, karena ada artinya ungkapan Quran itu karena bisa memutuk lawan orang yang membacanya. Jadi kalau sama membaca Quran lu kada pasih. Nah, kada membaca Quran, kau yang mana pasihnya? Bersepeda tuh amunnya napa kada hendak nang leang leor dulu nih. Kada usah bersepeda artinya tuh kada pernah bersepeda, rancaki dulu bersepeda karena mahir aja. Nah, itu kalau dah. Nah, ibadat kayak itu juga. Gawi dulu, paksa dulu, kena rindu. Nah, jadi sembahyang tuh itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Sembahyang yang dilaksanakan dengan benar, yang dipenuhi dengan segala syarat dan rukunnya, khusyuk dan hudurnya, zahir serta batinnya, maka dapat dipastikan akan dapat mencegah dan menghalangi seseorang dari berbuat atau melakukan segala yang dilarang agama, seperti perbuatan yang keji nang berhubungan lawan bahasa kita lanji, selingkuh dan sebagainya. Mbah itu napa mungkar ya, kejahatan nang begal, korupsi, koruptor dan sebagainya itu kada maunya, kada kawat. Kenapa? Nah, hal ini didasarkan pada firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Surah Al-Ankabut ayat 50-45. Nah, artinya sesungguhnya sembahyang itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Nah, makanya tinggal kita nih usahakan. Kok kenapa jar kita sudah rajin sembahyang tapi kenapa kada kau nahan buntung enggak hendak menyambati orang, seolah-olah bila kada merotet, kada menggosip itu rasa galianan bibir lucut ditahani enggak tersambet, artinya kayak apa ini? Berarti kan ini perbuatan mungkar nih. Nah, kayak apa supaya ampih? Nah, iya kita berusaha membujurakan syarat sembahyang tuh kita pahami bujur. Di antara syarat sembahyang yang paling banyak ditinggalkan orang adalah mengetahui nang mana nang fardu, nang mana nang sunnah. Padahal itu syarat. Bilang itu kada faham di dalam sembahyang nih, kita sembahyang lalu syarat ini kada faham kita nang mana nang fardu, nang mana nang sunnah. Maka sembahyang kita tadi tuh kada sah lagi karena syaratnya pan. Dan itu nang paling banyak kada dipahami orang.
Karena kita terkadang terprovokasi dengan marilah kita mencintai Rasulullah, semoga kita semua dimasukkan Allah ke dalam surganya bersama Rasulullah, gitu aja. Rasa masuk surga sudah kita. Karena tahu sembahyang kayak apa, lagi balang kambingan, balang sapian, itu ada pedulinya. Lakas benar anak masuk surga. Nah, orang kita terprovokasi dengan kisah-kisah, riwayat-riwayat. Padahal amunnya kita tahu riwayatnya, orang-orang solih, orang-orang Allah dalam manakib-manakibnya, aturannya kita hendak menurutinya. Ada ini apa? Ada ini nang kita andalkan. Jadi berkat sidin, seorang ada nuruti lawan sidin. Ayo betul. Nah ini pang nang akhirnya makanya lah lalu jadinya banyak orang nang rajin hadir tablik akbar daripada ke majelis ilmu nang terus menerus nang berkitab tuh kan kada rami kecuali loco gurunya hanya rami. Nah apalagi pulang nang ke-11 sembahyang itu menjadi pelibur dari pelebur lah, jangan pelebur dan penghapus dosa. Jadi sembahyang itu jadi pelebur lawan penghapus dosa. Jadi bahasa kitanya tuh jadi kafarat, jadi pembayar daripada surga. Kayak apa tadi? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratun lima bainahunna ma lam takshal kabair. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memadahkan sembahyang 5 waktu, sembahyang Jumat dari satu Jumat ke Jumat yang lain itu menutupi dosa-dosa yang dilakukan di antaranya. Asal saja jauhi dosa-dosa besar. Nah, jadi kita tak. Jadi sembahyang 5 waktu, salatul khams. Mulai subuh tadi sampai ke zuhur. Nah, bila kita sembahyang subuh sudah, sembahyang zuhur, nah jarak antara sampai kita sembahyang zuhur itu sudah diampuni Allah. Karena pulang zuhur menunggu sampai ke asar, nah itu jadi tebusannya. Maghrib karena pulang ke isya itu pun jadi pelebur dosa. Jumat ke Jumat yang akan datang itu jadi pelebur dosa. Kayak apa lagi ta? Ini Nabi madahkan hadisnya ini sahih karena diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yaitu ada aja orang yang hakun kada sembahyang ini kan ajaib. Berdosa kada hendak, minta ampun rajin, sembahyang ada kan ajaib. Harga mengembang sembahyang itu jadi pelebur dosa kita. Dosa kita tuh dibakar, dihancurkan. Ada menempel di awak kita. Ada kalau semalam nang ulun mengisahkan tah apabila dosa tuh waktu kita sembahyang tuh ditumpuk di awak kita. Jadi bila kita ruku, kita sujud, guguran, ini kan kayak apa tuh? Untungnya kita tanang dibuka akan Allah sembahyang. Memang orang hendak kisah hakikat itu kan yang menghendaki sembahyang itu kan taufik hidayahnya Allah. Mbak itu kawa banggawi sembahyang itu kan taufiknya Allah. Iya. Cuma kita usahakan juga ngarannya ikhtiar. Apa ikhtiar? Mbah, selama kita masih berakal, gunakan ajian yang harat daripada ajian syarat jiwa. Apa tadi? Ilmu lumpuh. Mbah Allahumma qadsa biar repot paksa. Tempat paling harat sudah. Biasanya ulun ini kan pernah lagi pertama anak menghafal Al-Quran itu ulun maelangi guru Tuhan
Sidin ini guru senior di daerah rantau. Sidin ini orang Jawa lah, murid dari ulun kada khilaf tuh ngarannya murid dari Syekh Dahlan Jampas lah. Jampas nang mengarang syarah apa? Syarah Minhajul Talibin. Minhajul Abidin. Minhajul Abidin itu karangan Imam Ghazali disyarahkan Sidin. Sidin ini orang Indonesia mengarang kitab ngarannya Sirajul Talibin 2 jilid kandel. Bukan orang Arab, asli Jawa, tapi karangan Sidin dibaca di dunia internasional. Artinya di Mesir, di mana-mana tuh membaca karangan Sidin tadi. Nah, di situ bisi murid yang ngarannya Guru Abdul Khalik. Orang di kampung Sidin itu menyambat Sidin itu kayak kambing. Karena Sidin berjualan kambing. Jadi ulun ini baelangai kasih itu kan Sidinnya hafal Quran sampai hafal ilmu alat masih waktu ulun belang tuh umur Sidin itu sekitar 80-an 82-an aja. Sidin masih hafal alfiah nampak. Nang apa? Kalamuna labzun mufidun kastaqim. Nah itu tuh hafal dia. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki musalliyan 'alan nabiyil mustafa wa adihil mustaqbilin asyarafa. Menangan manung kayulun misalnya hafal tuh wajar aja masih ini sudah tuha Sidin masih hafal Al-Qur'an. Sidin hafal, anak Sidin seberatan hafal Qur'an, cucu Sidin beratan hafal Qur'an. Jadi ulun betakon jar ulun mahafal tuh nang bagus mulai haus kan mulai ganal. Sidin memadai mahafal itu. Jadi Sidin kalau anak cucu Sidin itu sudah tamatan SMA atau tamatan aliyah. Kenapa? Karena kesadarannya sorangan. Kalau mau lagi halus tuh bagus, cepat, kuat hafalannya, tapi kau menjaga kena Tuhannya karena dengan kesibukannya yang baru. Karena aktivitasnya baru, aktivitasnya lain, ternyata dalam dunia kerja maka ini lucut menjaga hafalannya tadi. Makanya jangan heran karena banyak orang hafal Quran tapi limbah Tuhan ada hafal lagi. Karena ini menghafalnya tuh bukan atas kesadarannya, tapi karena kehendak mama abadnya supaya jadi alim atau jadi hafal Quran. Sehingga inya berat karena jadinya mempertahankannya. Padahal untuk dunia menghafal itu paling kuatnya hafalannya. Karena kan lagi halus itu kemampuannya menghafal itu tinggi. Satu umat benarnya ingat. Sedangkan Tuhan ya Allah bedadar. Udah dibaca 10 kali, kada ingat. 20, kada ingat. 30, kada ingat juga. 40, hanyar mau ingat. Jaka ibarat hendak menghafal sehalaman tuh 2 jam itu kada hafal. Padahal pembubuhan penghafal itu sejam tuh paling lawas sudah tuh kawas sehalaman tuh dah. Jadi punya waktu durasinya menghafal itu tengah 2 jam tuh selesai sudah inya murojaah kawa meneruskan hafalan kawa. Tapi bila kita nang Tuhan ya Allah bedadar nang sudah hafal bahari gini itu kalabakan iya nang ayat jadi bisi ayat andalan tuh itu masalahnya lah. Ayat sembahyang andalan qul ya qul wallah. Apa nang lain tuh hafal aja tapi bila dibaca waktu sembahyang ada nang tertinggal. Ya Allah kita tuh. Tapi ini kita tadi mengisahkan ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang 5 waktu dan apa? Dan tadi sembahyang Jumat antara Jumat itu jadi pelebur dosa, jadi kafarat. Oh, jadi jurun kayak itu. Lalu ulun betakon amalannya, amalan menghafal tadi. Jun apa amalannya kayak jun supaya ulun kawa hafal Quran? Iya Sidin paksa. Paksa aja. Kalau bang membaca ayat napa misalnya gasan amalan sholawat napa misalnya ada paksa itu aja. Ya belum menang ini belum tahu aja dah. Beli kayak paksa ya lagi gitu. Makanya apa? Mbak kita nih sembahyang tuh apalagi kita nang bisi aktivitas kan paham benar lah lawan aktivitas apalagi nang masih umur 40 50 telah tuh masih aktivitas tuh banyak banget lah apalagi bisi anak kena bisi cucu kena pulang nah laki pulang banyak banget kesibukan telah itu mun kada dipaksa dasar bisa asar kasudah jar johor tadi kemana kayak itu nah
Ya Allah. Ulun lah lagi zaman 96, 97 itu kan lagi hanya di Darussalam tuh. Ulun dulu hampir kada percaya lah waktu ulun membaca hadis. Hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ulun membaca nang disusun, nang dikumpulkan oleh guru Anang Syarani Kampung Melayu. Ulun baca dulu lawan guru Ahmad Ripani dah. Ini pernah masyhur sidin karena ma'ajarakan sabilan sidin dan sidin lucu lah. Nah itu waktu belajar lawan sidin tuh membaca kitab ngarannya Hidayatuz Zaman. Hidayatuz Zaman. Hidayatuz Zaman itu tentang asratus syaah lah, tentang tanda-tanda kiamat. Ulun hampir kada percaya asalnya itu waktu itu karena di akhir zaman itu satu mat aja Nabi. Sehingga nang asalnya sebulan tuh rasa seminggu aja. Nang asal seminggu tuh rasa sehari aja. Nang rasa sehari itu rasanya beberapa menit aja. Dulu hampir kada percaya. Ternyata wah ini bujuran. Kenapa bujuran? Ada kerasaan sore pulang, ini setempat lagi kita belikan nih. Habis waktunya. Nah, modal waktu itu singkat. Sehingga kita orang bayi ini tuh ulun kada heran lah. Ulun kada heran kenapa banyak orang kada percaya orang bahar itu kawa membaca Quran itu berapa kali hatam dalam sehari itu kada percaya lagi orang ini. Dan orang bahar itu kawa karena waktunya itu diberi berkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktunya tuh berberkah. Coba bayangkan pian, bahari bemasak tuh setengah mati. Nah, pakai buluh. Kayu pulang musim hujan ya Allah. Bebanamban dulu hanya kau bemasak ya tenan. Tapi orang bahari baca Quran masih sempat, baca sholawat ribuan kali, membaca hadir ke majelis ilmu kawa aja, sembahyang ada nang sampai 1000 rakaat. Wayah ini bemasak tinggal cucuk buat baras, asal jangan labih aja bajunya. Asal sedang menurut standarnya tuh tergantung barasnya, baras usang atau baras hanyar itu aja. Bila tahung itu udah cucuk akannya masak aja, walaupun punya dihudak kayak bare tetap lebih nyaman. Nyaman sudah bemasak tinggal kayak itu. Mbah itu warung bahambur, hendak nukar iwak, nukar apa tuh satu mat aja kawat tinggal tulak selesai udah modal duit aja. Ini duit kadadal tak juga. Nggih, begitu praktisnya hidup kita ini ta. Bahari menunggu kabar nih. Pakai telegram, lawas. Nang paling cepat nang titit nyar bahari. Itu kau beberapa kata aja itu. Telegramnya lah bahari ta. Itu aja kau mau telepon belum, tapi ada lagi orang busy lah, langka. Telepon box aja, telepon umum hanya kawa gitu. Orang bahari kayak itu waktunya, tapi nang digawinya banyak. Wah ini coba pian lah, ikuti HP, buka TikTok kah atau buka Facebook kah, itu sejam tuh kada terasa. Atau di muka TV kada terasa. Jadi berapa kita membuang waktu? Anggap sejam. Sejam kita gunakan mun kita membaca Quran tuh dapat berapa? Tapi mun ngikuti HP dapat nyaman menyambati orang aja. Ikhlas benar nyambati orang tuh. Jadi bujur sudah. Nangjar Nabi itu bujur. Min asratis sa'ah, waktu itu begini. Balaju parasa karena kesibukan kita nang membuat kada apa. Jadi ulun betakon dia pernah di pasangan tuh bahari telah. Jangan kenapa orang bahari itu jadi banyak anak, ada hiburan sih. Ada hiburan jadi apa lagi? Bila habis isan apa lagi kan? Gitu tuh. Allah. Nah itu tah. Kemudian yang ke-12, sembahyang itu orang nang sembahyang, malaikat itu memohonkan rahmat kepada Allah bagi orang nang sembahyang. Jadi malaikat memohonkan rahmat bagi orang nang sembahyang.
Karena ada hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al malaikatu tusalli ala ahadikum madama fi musallahu ma lam yuhdits. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Allah. Jadi malaikat itu membacakan salawat atau memohonkan rahmat kepada Allah untuk seseorang di antara kamu selama ia berada di musola, artinya di tempat sembahyangnya. Selagi ia tidak berhadas, kada batal wudu nih. Malaikat itu berdoa, "Ya Allah, ampunilah dia, ya Allah, berikanlah dia rahmatmu." Iya, orang bahari itu nang tahan sembahyang, tahan lawas, tahan banyak rakaatnya. Ada kita kada maandak di situ. Padahal tadi selama dalam musola, artinya selama dalam keadaan kita sembahyang nih, tetap lagi di pasahabat orang kita terus sembahyang. Seitu juga malaikat memohonkan ampun lawan kita, mintakan rahmat lawan Allah lawan kita. Lalu ada misalnya kita hendak ada sembahyang, ini kan ajaib gitu, ajaib jujuran. Ya mudahan jabang kita tahu ini telah terbuka hati kita kepingin taruh sembahyang. Ini kadang ulun sudah sembahyang murai, iya tadi ini untungnya berarti kita dipilih Allah menjadi orang yang dapat rahmat Allah. Nang ke-13 pulang membebaskan dari neraka dan sifat munafik. Nah, jadi sembahyang itu kena kawa maubah gaya hidup kita. Pertama aturan masuk neraka kalau jadi limbah itu mun kita jadi munafik, ampih kena munafik. Napa tadi? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'ina yauman as-salawati fi jama'atin la taputu fiha takbiratul ihram, kataballahu lahu bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar." Nah ini Bang, hadis ini diriwayatkan Imam Tabrani lah. Jadi ini dasar latihan lah. Jadi kita mau usahakan, makanya ada kalau istilah istilah munnya berumroh, ada istilah arba'in. Ada kalau arti arba'in itu 40 kali berjamaah di Madinah. Kenapa? Karena motivasinya tuh dari hadis ini. Napa tadi? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memadahkan barang siapa sembahyang berjamaah selama 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ihram imam nih. Artinya mbak imam takbir kita umpat jua, kadang masbuk kok. Arti masbuk itu didahului orang, artinya imam nih sudah serakaat kah? Nah itu masbuk ngarannya kita. Nih umpat taros nih, tapa ibai taros nih takbirnya nih bersama imam. Napa tadi? Padilatnya Allah akan mencatatkan baginya 2 keselamatan. Nang pertama selamat dari kemunafikan, nang kedua selamat daripada api neraka. Allah. Bah, ulun pokoknya pulangnya berduit pulang tulak pulang, artinya 40 juga kita arba'in ya sudah nih. Akur. Apa kita bimbayan kah? Kita udah datang kanan acil yang pada semalam telah datang telah alhamdulillah ya. Sidin telah membuktikan bahwa umroh itu kada duit lah. Umrah itu kada duit. Ndajar orang bayar kan kada duit sidin. Jadi tadi umroh itu bukan karena ekonomi kita, tapi karena panggilan Allah kita sampai ke sana. Jadi kita bersyukur telah bila kita tetap berlujur dipilih Allah kawa umrah, kawa bahaji. Nah itu karena seruan Tuhan, bukan karena keharatan kita mencari duit kada. Sampai waktunya biar coba aja kita lah, sampai aja. Nah makanya tuh nyatakan benar adalah ada istilah orang wah ini pakai metode kuantum ya. Artinya metode menyiapkan diri kita dulu sebelum Tuhan memberi. Artinya ke titik nol karena karena ana inna zonni abdi bi Tuhan dalam hadis dalam hadis kursi aku ini terserah sangka hamba aja. Nah seorang anak umroh mun pian ini bujuran serius. Ternyata mama ulun bahari sudah mengamalkan itu. Padahal kan ada tahu teorinya. Sekalinya ada teorinya. Wah ini tadi teliti orang Mama ulun bahari sirin tuh minta printkan
Ka'bah. Ka'bah tuh Bang dipirinkan jadi sidin bila sintak sembahyang sidin cangangi gitu. Dipirinkan, dilaminasiakan, nah, dilaminatingakan. Karena menyiapkan diri supaya seorang kesana kena kada bingung. Kan sekalinya sampai bujuran gitu kan. Ulun kada tahu Bang lah. Ya jarang istilahnya bila anda kawin tah. Siapakan dulu napa-napa nang berhubungan kawin tah. Nah kan ada aja Tuhan memberinya. Itu juga amunnya kita kada beranakan nantinya siapakan dulu popoknya, tukarakan popok hanyar beranak napa. Mbah itu baju-bajunya siapakan. Nah gitu. Ya anak bisi motor itu siapakan garasinya berdahulu gitu. Harus pikir. Oh kan berarti sangka baik kita Tuhan karena memberi kita mau motor, makanya ulun lah kan rumah ulun tuh ada garasinya lah. Jadi kan ujar keluarga nih bongkar aja itu sudah artinya kurung jadi sebutin pulang kamar ya nggak ada itu gasan mobil jerulun nyolong anak awal juga menukar balong sampai ini masih ada garasinya lo kamu masuk ke mobil tuh lah ujar ulun balong cuma ulun supaya normal supaya orang kada tapi abut melihat telah kesan apa bisa garasi itu ulun andakin apakah dulu kita abut orang nah itu nah jadi tadi bila kawa sembahyang berjamaah tuh 40 kali telah ada data tinggal nih lawan takbir imam nih maka inya diselamatkan Allah dari munafik. Ini munafik ini bahayanya luar biasa lah. Penyakit yang paling berbahaya. Kenapa garang? Karena Allah memadahkan ujar Allah Subhanahu wa taala innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Orang yang munafik itu fi darkil asfal, di lantai paling bawah daripada api neraka. Nauzubillah. Munafik itu kan bila papandirnya berdusta, bila dipercayanya berkhianat, bila inya berjanji pasti gagal janjinya. Makanya itulah kita supaya terlepas daripada munafik, bila kita berjanji diukur dulu secara syariat, seorang kawa atau kada. Bila kada kawa, kada usah bepadah aja kada kawa. Bila dihitung kita kawa secara syariat, secara kita pikirkan nih, kita plan nih kawa sanggupi, tapi tetap dengan kata insya Allah. Kenapa garang? Karena insya Allah itulah nang hakikatnya. Karena bila kada kehendak Allah kada bakalan jadi rencana kita kayak apa aja matangnya, amun kada nang dikehendaki Allah tuh pasti gagalnya. Jadi kita berencana mbah itu bila berjanji insya Allah. Cuma waya ini ngaran kebanyakan orang insya Allah pacang ada turun, ujar ini bujuran, undangan lawan nyawa keluarga. Ulun bujuran juga, ya itu insya Allah. Ntar aja insya Allah tuh kada jujur aja. Apa kebanyakan nama kali pakai insya Allah. Habis insya Allah jadi apa? Jadi keburukannya. Ini orang kita itu terutama kita orang Banjar, orang Indonesia malahan ujar menurut penelitian orang kita ini kada pemurunan, kada hendak menyakiti hati orang, jadi supaya orang jangan kecewa insya Allah, padahal nyata kada kawa, padahal terus terangannya kada kawa, cuma misalnya kawa kena insya Allah berangkat aja, nah itu tuh bagus sedikit. Tapi ulun pernah lagi masih betaksi kan, lagi belum akrab lawan kawan kita nih nah. Jadi waktu itu kan ulun betaksi no. Jadi beda-beda kan nih tipe supir nih. Ada nang dasar kada mau inya singgah bila ajanya keberabaikan aja. Padahal ini kas kandangan aja inya kada mau singgah kada sampai aja. Jadinya kena bepandir ulun
mun pacang menjuluk mun pacang ulun nang kada tulak ka barabe ulun kada hakun mun pacang kena di napa jadinya tuh model kayak dijulung pulang kena lawan supir lain gitu nah. Karena jaranya itu berdusta jadinya ulun hendak begawi jadinya. Ulunnya hendak begawi ada juga pokoknya buat aja kena di sana dicariakan pokoknya asal sampai aja ke barabe nya kan itu yang paling banyak senang ngerancak ulun 4 dah. Iya nang sampai ulun Jawa ke Matapura, ya sakalinya apa? Sakalinya dikas ulin situ aja, diturunakannya aja pulang. Oh sampai sini aja jar, kan ada lagi penumpangnya jar. Biasa aja tuh. Jadi pernah bulik dari sini tuh jam 3 lah sampai. Telah. Karena apa? Karena nungguin lagi pulang dan kebetulan pas takana sunyi waktu itu kah. Gara-gara nang buat aja artinya. Ya Allah macam-macam teman jadi tak melatih membiasakan kita tuh berjanji sesuai kemampuan kita nah itu harus latihan lah. Nah kemudian yang ke-14 pembeda antara orang muslim dan kafir. Jadi sembahyang itu membedakan antara orang muslim lawan orang kafir. Kayak apa tadi membedakannya? Rasulullah SAW bersabda dari Jabir Ibni Abdullah radhiyallahu an inna bainar rajuli wa bainas syirki wal kufri tarkas salah. Jadi ujar sidin apa? Sesungguhnya yang memisahkan antara seorang hamba dengan kemusyrikan dan kekufuran adalah meninggalkan sembahyang. Jadi bila orang tak meninggalkan sembahyang itu kurang lebih haji ini lawan orang syirik dan orang kafir sekalipun kada dianggap keluar dari Islam. Kenapa garangnya kadang hadis ini juga dijadikan orang kita tuh menuduh orang kada sembahyang itu syirik. Itu syiriknya kada hakiki. Kada syirkul jali. Syirik jali itu bila inya menganggap jarinya aku ini sembahyang kada wajib lagi karena aku ini sudah sampai ke mana kada tahu gitu. Aku ini sudah sampai jadinya. Jadi aku ini kada bisa kewajiban lagi karena sembahyang itu tujuannya untuk inna sholata lidzikri, sembahyang itu untuk ingat dan aku ini sudah ingat jadi kada perlu lagi sembahyang. Nah, kalau itu murtad. Itu jelas murtad. Kalau ikam kada sembahyang kenapa? Koler aja nah sudah selesai. Itu berdosa aja. Seandainya di negara Islam itu disuruh bertobat, negara kita nih pakai undang-undang negara Muslim misalnya, nah maka itu disuruh bertobat. Bila kada hakun dia bertobat, maka dihukum pancung. Tapi karena negara kita nih bukan negara Islam, negara atas kesepakatan, bahwa kita ini penganut Pancasila, maka hukum itu kada dilaksanakan. Tapi secara agama, inya tetap dia adalah orang yang berdosa besar pasik. Kada kawa dipakai kesaksiannya. Nya bersaksi di depan pengadilan, punya pengadilan agama, kada diterima kesaksiannya. Kenapa? Orang yang sengaja meninggalkan sembahyang itu orang fasik, orang yang berdosa besar. Itu tah. Ya nang kenapa tuh guru-guru di Matapura tuh berjaga benatulah bila anak tuh kawin lah mencari saksi tuh orang sampai-sampai telah nang orang rajin kan buku piah aja tuh ada kawan dipakai saksi gasan saksi nikah. Amunnya soh kan soh aja lah. Tapi dari sisi muruah menjaga muruah menjaga kehormatannya sebagai sebagai muslim, nah itu nang dijaga benar nang sampai gitu tak. Ya nang bercari rajin telah saksi itu nang tawaras ya bahasa kita. Ya Allah. Juga hadis dari Anas ibni Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Diriwayatkan Imam At-Tabrani. Jadi ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, siapa yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja, maka sesungguhnya itu kafir yang nyata. Nah, tadi kafir tadi nang kada keluar daripada Islam kan. Ini ngarannya kufur nikmat ngarannya. Jadi kafirnya itu kada sampai keluar daripada Islam selama inya tetap meyakini kewajibannya, tapi nya koler. Nah, itu tetap menjadinya Islam dan mati tetap jadi
kuburakan muslim. Tapi bila jarinya aku kada hendak sembahyang karena tuh aku kada kewajibanku, kenapa garang Tuhan menyuruh-nyuruh aku sembahyang artinya nah nih. Apalagi nang hebat lagi, munang siapa nang sembahyang siapa nang disembahyang kan orang yang hitung-itu juga aja, huah nih kan, huah. Orang yang hitung-itu juga merasa jadi Tuhan tak? Nang merasa jadi Tuhan tuh takut ya, 4 bola matahari kah pian gitu nah. Kada 4 bola banyu kah, kada pian terdahulu kah ada, kada juga. Namun kada juga nak mengaku jadi Tuhan 4 di mana pian? Ujar orang tuh napa? Kontribusinya menciptakan alam semesta tuh nang layak sebagai Tuhan kadada lalu mengaku jadi Tuhan tuh kan kunyul. Dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ahdul lazi bainana wa bainahum as-shalah faman tarakaha faqad kafara. Hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi. Jadi ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam para janjian antara kita dengan mereka artinya orang nang napana nang kafir nih itu adalah sembahyang. Barang siapa meninggalkan sembahyang maka ia telah kafir. Nah, itu tadi tak. Ya mudah-mudahan kita selamat, anak cucu kita telah keluarga kita, keturunan kita sampai hari kiamat tuh mudah-mudahan tetap inya kau menjaga sembahyang. Ya caranya tadi dia dilajari pang lah. Mulai lagi halus ulun nih karena bisa anak lah jadi merasa ibu jua kuitan bahari. Jadi mama ulun bahari itu masya Allah sidin demokratis lah apa-apa yang kita kada setuju sidin menyuruhkan kita menyampaikannya. Tapi urusan sembahyang sidin kada bisa toleransi. Hamuk sidin bilang kada sembahyang. Sakalinya bujur babisi anak, makanya anak guring, kena kada kau dimaklumi. Terkadang kita tuh maklum. Malam tadi 4 belajaran, 4 jadinya mengantuk uyuh biar aja dulu melanda. Kada kawa. Kalau bahasa sederhananya terkait ini kita nih hendak melatih lawan keluarga kita, lawan anak cucu kita nih. Amunnya kita maras membangunakannya karena alasan inya sudah keuyuhan, sudah keletihan, berarti kita ridho inya dimasukkan Tuhan ke neraka kan gitu tak? Bayangkan ya, bila kada kita bangun, inya kita cucul kayak apa? Bayangkan aja gitu tak? Bila kita tuh kada nyuruhakan inya sembahyang, bayangkan ya, inya kita cucul kayak apa? Ada kanang hakun menyucul anak, ada kanang hakun menyucul anak cucu, kada. Namunnya kada, berarti kita kada ridho. Bila kita kada ridho, bantu inya supaya inya kawa diridhoi Allah. Ya caranya dibiasakan memang ngalih dulu, apalagi kan anak ulun pernah jadikan anak bang lah. Sampat aja tuh nang disiram juga sampat aja tuh. Bajamur tilam tuh sampat aja tuh lah. Sampat aja tuh lah mama ulun bahari tuh lah sidin. Kamu yakan kalau mungkin sidin lah disimbur sidin ranai. Paham aja tuh lah. Dan pena nyaman ulun melihat anak-anak tuh lah pena dasar nyamannya melandau tapi ya amun dibiarakan pena nyaman badannya tuh gorengan rasa kada purun menggarak telah. Jaka kada tabayang tuh mun inya kada sembahyang lalu inya masuk neraka. Kada tabayang itu kada nak menggarak biar namanya istirahat. Tapi nengaran kita maras lawan inya jadi kita tolongnya dulu karena mulnya lagi halus kebiasaan lalu sampai Tuhan kenanya biasa. Salah satu tuh lah nang ulun syukuri tak karena Allah yarham mama tuh bahari tuh sidin keras ekstrim lah untuk sembahyang tah. Awa aja tah alhamdulillah tah begawi di hutan tuh sembahyang Jumat aja yang kada itu pun tetap aja sembahyang zuhur gitu. Begawi di hutan Kintab, di hutan Asam-asam, di hutan Jorong, Muara Jorong, sampai nang daerah nang Bakau nang ada jipah buaya tuh itu sawatnya begawi tah alhamdulillah tah kawa aja sembahyang tah. Karena itu tadi Bang. Karena sudah terbiasa. Amun kada terbiasa ya Pak, nak kawanya. Ya karena mama Bang bahari telah sidin keras benar untuk itu tah. Kami bahari kada pernah ditangatim nonton bahkan kadang diantar terutama bila film Roma kada betah tertinggal. Kada pernah tertinggal Bang.
sampai ulun hafal lagu-lagu Roma tuh karena kada pernah tertinggal nonton terus, dibawa terusan, dibayari, diongkosihan gitu ta. Supaya ulun tetap aja tapi tetap sebuting kada boleh kada sembahyang. Orang mulai maghrib sudah aksi-aksi hendak siap tulakan ke pelihari hendak nonton, ulun tetap kada boleh dulu. Bila kada sembahyang dulu kada boleh keluar, duit kada bakal keluar. Banknya sih Den. Entah. Coba alhamdulillah tah. Coba. Nang ke-15 yang terakhir hilang dari agama. Nah, ini nang naudzubillah. Dalam salah satu hadis disebutkan bahwa Islam itu pada saat kedatangannya asing. Artinya belum kada tapi kenal orang tah. Dan nanti pada akhirnya juga akan menjadi asing. Hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bada al-Islam ghariban wa sayaudu kama bada ghariban. Fatuba al-ghuraba." Artinya ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, permulaan Islam itu asing, aneh, dan pulang ia akan kembali asing. Maka beruntunglah bagi orang yang terasing. Artinya tentang tak asing itu pena orang ada tapi sembahyang lagi, seorang masih aja sembahyang, itu beruntung ya Nabi. Satu demi satu dasar-dasar agama itu lenyap hingga akhirnya hilang sama sekali. Yang pertama-tama hilang adalah apa? Adalah sudut pandang hukum agama. Artinya hukum-hukum Allah atau hukum Islam itu sudah hilang satu demi satu. Kemudian yang paling akhir akan hilang adalah sembahyang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lanun tapadanna ural Islam urwatan urwatan. Fakullaman tuqidat urwatun tasabbatan nasu billati taliha. Fa awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Hadis riwayat Imam Ahmad lah. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tali-tali pengikat Islam akan musnah seikat demi seikat. Ikatan yang hilang pertama kali adalah hukum dan yang terakhir adalah sembahyang. Jadi orang sudah telah pena membala, sudah pena mulai orang di daerah tuh kada sembahyangan lagi. Nah, itu ia tarik termasuk di antaranya kena rame orang belajaran ilmu nang kada bersembahyangan lagi, termasuk tak. Lalu timbul orang merasa kada wajib lagi, kada sembahyang. Masya Allah lah. Dulu lun pernah tak itihin apa di salah satu televisi itu napa di satu negeri itu padahal negerinya Islam. Padahal negerinya Islam ditakuni kapan terakhir ikam sembahyang? Itu ada nang 20 tahun yang lalu. Ada nang 15 tahun yang lalu. Ngarannya tetap ngarannya Ahmad, Muhammad, napa-napa ngarannya Islam, tapi kada lagi. Bahkan ini saat ini ada sudah napa di negeri nang 90% negaranya Islam, tapi kada boleh lagi berjilbab. Kada boleh lagi harus pakaian adatnya ditradisiakan kayak adatnya asalnya di situ. Di satu negara ini ada. Nah, sampai kayak itu tuh. Jadi memang tanda-tanda kiamat itu sudah dekat bujur, tapi sampai jangan kawin menghantam dah. Jangan takutan dah. Nah masalahnya nang kakak itu tuh sudah ya Allah. Negara nih hampir 90% negara Islam, tapi kada boleh lagi menggunakan atribut-atribut agama kada Islam. Jadi bang, agama apa aja tak? Ngarannya sekularisme. Supaya negara itu bersatu artinya. Jangan sampai ada tanda-tanda simbol-simbol. Nah, sampai kayak itu tah. Saking takutannya kalau pena negara rusak, biar aja orangnya rusak pada taat. Ya Allah. Mudahan negara kita diselamatkanlah. Nah, karena kita membahas pulang Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz bin
bin Zain Baizanuddin Al-Malibari di dalam kitab Sidin yang berjudul Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad mengatakan terdapat di dalam kitab Az-Zawazir karangan guru kami, guru Sidin telah yang bergelar Khatimatul Muhaqqiqin Syekh Ahmad Ibni Hajar Al-Haytami berkata, sebagian ulama disebutkan dalam sebuah hadis, siapa yang menjaga sembahyang 5 waktu maka Allah akan memuliakannya dengan 5 macam. Nah ini kan kita bahas lah. Insyaallah karena minggu depan kita bahas ini Pak. Jadi insya Allah bila sudah ulun tuntung kena mengumpulkan nangano tuh bahas kena sudah diolahkan terjemahannya. Jadi karena itu kita baca pulang kita perukunan lah membaca perukunan di bab napa wirid sesudah sembahyang sambil telah. Jadi ini masih lagi ditulis lagi telah ada beberapa lagi yang ditambahin kita insya Allah karena bila sudah ada, bila sudah tentu karena kita orang buku halus, nah jadi kita bagi jadi kita isi bukunya ya berdasar apa berdasar pegangan anak cucu kita gitu aja. Nah sampai di sini dulu, ampun maaf, minta halal minta ridho, mudah-mudahan dengan pertemuan kita Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, segala hajat kita baik hajat ini maupun hajat akhirat dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul Allah Subhanahu Wa Taala mengumpulkan kita dalam surga bighairi hisab. Ala haziniyah wa bikum niyati salafun salih bila hadratin nabi